ਨਾਨਕ ਦਾ ਸ਼ਬਦ ਰੱਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਸੰਸਾਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜੋ ਆਉਣਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਸਮਾਜ ਚਲਾਉਣਾ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਖਾਸ ਕਿਸੇ ਕੌਮ ਦੀ ਨੀਂਹ ਡਾਲਣਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਮਕਸਦ ਸੁੱਤੀਆਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਜਗਾ ਦੇਣਾ, ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਵਿੱਚ ਲਾ ਦੇਣਾ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਆਤਮਾ ਦਾ ਮੈਂ ਦੱਸਦਾ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਦਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਫੈਸਲਾ ਹੋ ਗਿਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬੜਾ ਚਿਰ ਫਿਰ ਲਿਆ ਹੈ, ਉਹੀ ਆਤਮਾ ਸੰਤਾਂ ਦੇ ਪਾਸ ਆਉਂਦੀਆਂ ਹਨ। ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਆਪਣੇ ਪਿਤਾ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਿਲਣ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦੱਸਦੀਆਂ, ਉਹਦੀ ਤਾਰੀਫ ਕਰਦੀਆਂ ਹਨ ਕਿ ਪਿਆਰਿਓ, ਤੁਹਾਡੇ ਉੱਤੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਬੜੇ ਉਪਕਾਰ ਕੀਤੇ ਹੈ, ਉਹ ਬਿਆਨ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਆ ਸਕਦੇ। ਤੁਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲੋ ਨਾ, ਉਹਦੀ ਭਗਤੀ ਕਰੋ। ਇਹੀ ਇੱਕ ਤਰੀਕਾ ਹੈ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨ ਦਾ ਔਰ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੋਂ ਮਾਫੀ ਮੰਗਣ ਦਾ। A hymn of Guru Nanak Dev Ji from Sarang Diwar is presented to you. It is worth paying attention to and you should listen to it carefully. The purpose of the coming of the Master in this world, as very often I have said, is not to found any particular community. They do not come in this world to lay the stone, the foundation stone of any particular religion. They only come in this world to awaken the sleeping souls in respect to God Almighty, and their purpose to come in this world is only to connect the souls with the Shabad and with the real home. They come for those souls for whom it has been decided in the court of Lord that they have wandered so much in the world and now it is the time for them to come back to the real home. So the perfect masters come in this world only for those souls, to awaken those souls. And when they come in this world, they lovingly tell us that who our Father is and how we have to go back to our real home. They tell us about the benefit of going to the perfect master, and they also tell us that what our real home is like, and they encourage us, they inspire us to go back to the real home, and they do not have any other purpose to come in this world. ਮਹਾਤਮਾ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਦੇ ਆ ਕਿ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਸਾਨ ਦਾ ਤਨ ਦਿੱਤਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਤੁਸੀਂ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹੋ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਕਿੱਡੇ ਨਾ ਸ਼ੁਕਰੇ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਇਹ ਤਨ ਪਾ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਭੁੱਲ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ ਜਿਹਨੇ ਇਸ ਨੂੰ ਬਣਾਇਆ, ਜੋ ਇਸ ਨੂੰ ਚਲਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਸੋਚਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਵਰਗਾ ਕੌਣ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਕੌਣ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਨਹੀਂ ਪਿਆਰਿਓ, ਇਹ ਭੁਲੇਖਾ ਹੀ ਹੈ। ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਬਣਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਚਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਵੀ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਦੇਹ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਸਰੀਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ, ਅਸੀਂ ਆਤਮਾ ਹੁੰਦੇ ਹਾਂ। ਆਤਮਾ ਇਸ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਹਰਕਤ ਦਿੰਦੀ ਹੈ ਔਰ ਇਹ ਚੱਲਦਾ ਫਿਰਦਾ ਹੈ। Masters tell us that by doing the devotion of Lord is the only way to express our gratitude to Him. Masters also tell us that first of all, God Almighty showered so much grace upon us and He gave us this human birth. And He is the one who creates us, He is the one who is sustaining us. We may say that it is not that somebody else is making us function or somebody else is sustaining us. We may say that we are taking care of our own selves, but that is not true. There is someone who has created us and there is some power who is making us function and who is sustaining us. ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਉਹਦੇ ਇਸ ਘਾੜਤ ਕੰਨੀ ਅਗਰ ਨਿਗਾਹ ਮਾਰੀਏ ਤਾਂ ਬੜੀ ਇੱਕ ਅਚਰਜ ਹੈ, ਸਲਾਉਣਯੋਗ ਹੈ। ਇੱਕ ਦੂਸਰੇ ਆਦਮੀ ਦੀ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਦੂਸਰੇ ਨਾਲ ਮਿਲਦੀਆਂ, ਨੱਕ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਕੰਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦੇ, ਕੱਦ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ, ਭਾਰਾ ਪਤਲਾ ਨਹੀਂ ਪਨ ਨਹੀਂ ਮਿਲਦਾ ਗਾ। ਹੈ ਸਾਰੇ ਇਨਸਾਨ, ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਲਓ ਉਹ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਾਂ ਦੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਇਹ ਘਾੜਤ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਫਿਰ ਦੇਖੋ, ਠੰਡੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਸੋਚੋ ਕਿ ਉਹ ਕਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਸੁੰਘ ਕੇ ਦੱਸਦੀ ਹੈ। ਨੱਕ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਵਾਸ਼ਨਾ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ, ਵਾਸ਼ਨਾ ਲੈਣ ਦਾ ਨੱਕ
ਜੰਤਰ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਇੱਕ ਜਰੀਆ ਹੈ। ਵਾਸ਼ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਕਤ ਇਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਲੈ ਰਹੀ ਹੈ। ਕੰਨ ਹੈ, ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣਨ ਦੇ ਕੰਨ ਜੰਤਰ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਗਾ, ਇਹ ਇੱਕ ਜਰੀਆ ਹੈ। ਕੌਣ ਆਵਾਜ਼ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਬੋਲੇ ਆਦਮੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਕੰਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੀ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਕਰਮ ਐਸਾ ਹੋਇਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਉਹ ਕੰਨ ਹੋਣ ਦੇ ਬਾਵਜੂਦ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੁਣਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਮਾਤਰ ਜਰੀਆ ਹੈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੰਦ ਉਹ ਕੌਣ ਕਰਦਾ ਹੈ? ਮਾਲਕ ਹੀ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਹੈ ਸਭ ਦੇ, ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਦੇਖਣ ਵਾਲੀ ਤਾਕਤ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਹੈ, ਉਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਮੰਨਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਪ੍ਰਭੂ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ, ਜੀਵ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਇਹ ਉਸ ਵਕਤ ਵੀ ਮੂੰਹ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਇਹ ਕੋਈ ਸਵਾਦ ਖੱਟਾ ਮਿੱਠਾ ਜਾਇਕਾ ਚੱਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦੀ ਗੀ। ਕੌਣ ਹੈ ਰਸਨਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਬੈਠ ਕੇ ਸਵਾਦ ਲੈਂਦਾ? ਮੰਨਣਾ ਪਏਗਾ ਕਿ ਉਹ ਪ੍ਰਭੂ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ, ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਇੰਨਾ ਕੁਛ ਸਾਡੇ ਸਰੀਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬੈਠ ਕੇ ਅਰੇਂਜਮੈਂਟ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਸੰਭਾਲ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਸਭ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਗਿਆਨ ਕਰਾ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਤਵੱਚਾ ਹੈ। ਜਦ ਕੋਈ ਮੌਤ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਖਲੜੀ ਉਦੋਂ ਵੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਬੇਸ਼ੱਕ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਛੁਰੇ ਮਾਰੀ ਜਾਓ, ਕੋਈ ਚੂਨੀਆਂ ਵੱਢੀ ਜਾਓ, ਇਸ ਨੂੰ ਕੋਈ ਦਰਦ ਨਹੀਂ। ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਤਾਕਤ ਵਿੱਚ ਹੋਣ ਕਰਕੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਠੰਡਾ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਗਰਮ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਪੀੜਾ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਤਾਂ ਪਿਆਰਿਓ, ਕਹਿਣਾ ਹੀ ਪਏਗਾ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹੈ। ਸੰਤਾਂ ਨੇ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੂੰ ਦੇਖਿਆ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਵਿਸ਼ਵਾਸ ਦਿਵਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਾਕਤ ਤੋਂ ਮੁਨਕਰ ਨਾ ਹੋ, ਤੁਸੀਂ ਇਸ ਤਾਕਤ ਦਾ ਆਸਾਨ ਬਗੈਰ ਭਗਤੀ ਤੋਂ ਕਿਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਚੁਕਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇਗੇ। ਜਿਹੜਾ ਤੁਹਾਡੀ ਇਤਨੀ ਦੇਖਭਾਲ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਇਤਨੀ ਕੀਮਤੀ ਤਾਕਤ ਤੁਹਾਡੇ ਅੰਦਰ ਉਸ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਰੱਖ ਛੱਡੀ ਹੈ। We are not the bodies, we are the soul who is working in the body. First of all, if we look at the creation of God Almighty, we will be surprised because you know that God Almighty is the one who has created all of us, and still we all are so much different than each other. The eyes or the face or the body of two people are even not alike. Everyone has a different body, everyone has a different eyes, everyone has a different kind of nose. Somebody is skinny, somebody is fat, somebody is tall, somebody is short, and there is no way you can say that this person looks like him, because everyone has been created or everyone has been made by God Almighty Lord different from each other. And after that, you know that we all have so many different parts of the body and they are functioning. The nose is not the instrument which can smell the things. It is the power which is working through the nose who is smelling the things. In the same way, the ear cannot be called as the thing which hears the thing. It is the power of God who is working through the ear and who is hearing everything which is audible. And you know that in the same way, the eyes also are not the one who can see the things. It is the power of God which is working, or who is working through the eyes, who is seeing all the things. Because you know that many people are born with the nose and ear and eyes, but because they might have done some bad karma in their past life, that is why they do not have that power through which they can smell. They do not have the power through which they can hear or they can see. Even though outwardly you may see them with the eyes and with the ears, but still they are deaf, they are blind, and they cannot see the things. In the same way, we have this tongue which tastes so many different tastes, but when God Almighty withdraws His power from our body, it means that when we die, we still have all these parts of the body, we still have the tongue, but it cannot taste anything. It cannot taste any sweet or sour or any kind of thing, because it does not have that power of God working through it anymore. In the same way, we have the skin, and it feels cold and hot when the power of God is working in it. But when the power of God is withdrawn from it, when we become dead, then it doesn't matter if you go on piercing the knives through the body, but still the skin, this body will not feel anything, because that power of God which used to function through our body has been withdrawn, and we do not have any feeling left in the body.
So, dear ones, we will have to believe that it is not the body, we are not the body, and it is not the body who can function in this world by itself. It is the power of God. There is someone who has created this body, and there is the same power who is making this body function and make this body do all the things. So we will have to believe in the existence of God, and we will have to express our gratitude. We should be thankful to God Almighty, who has first given us this beautiful body, and then He Himself has resided in this body, and He is making all different parts of the body work, and He is making this body function. And there is no way of expressing our devotion, expressing our gratitude to Almighty Lord, except by doing His devotion. ਪਿਆਰਿਓ, ਫਿਰ ਉਹ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰੋਜੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਪਾਪੀ ਜਾਂ ਪੁੰਨੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ ਗਾ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਰੋਜੀ ਨੂੰ ਟਾਲਦਾ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਪੱਥਰਾਂ ਦੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਆਕਾਸ਼ ਦੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਪਾਣੀ ਦੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਦੇ ਜੀਵਾਂ ਨੂੰ ਵੀ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਰੋਜੀ ਨਹੀਂ ਟਾਲਦਾ ਗਾ। ਉਹ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਦੇਖਦਾ ਦੇਣ ਲੱਗਿਆ ਕਿ ਇਹ ਲਾਇਕ ਵੀ ਹੈ ਰੋਟੀ ਦੇ ਜਾਂ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਜਾਂ ਇਹ ਕੀ ਹੈ। And then He provides the things for maintenance to all the creatures, whether they are sinners or whether they are good people. And He does not see whether one deserves for that or not. He always provides them with the things which they need for the maintenance. He even provides the things to the creatures who fly and who live in the sky, and even to the creatures who live on the earth, and even to those creatures who are living in the water. And He does not postpone giving the things for their maintenance to anyone. Whenever they need, He always provides them with the things. ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਹੁੰਦੇ ਸਮਝਾਉਣ ਦੇ। ਕਹਾਣੀ ਮੂਸੇ ਪਕੰਬਰ ਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਬਹਿਸ ਸੰਵਾਸਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਕਿ ਸੱਚ ਹੈ ਜਾਂ ਝੂਠ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਮਤਲਬ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਸਿੱਖਿਆ ਮਿਲਦੀ ਹੈ ਜੋ ਮਹਾਂਪੁਰਸ਼ਾਂ ਨੇ ਕਹਾਣੀਆਂ ਲਿਖੀਆਂ ਹਨ। Every Mahatma has his own way of explaining things to us. The ways of the Mahatmas are different. There comes the story of Prophet Moses, and Mahatmas do not mean to be critical of anyone. The thing is that we should learn from the stories of the Mahatmas, and no matter in what way they have said that story, or no matter in what way they have told that story, but our main thing is, or our main object is to get the teaching from it. ਉਹ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਹਾਣੀ ਹੈ ਕਿ ਮੂਸਾ ਪਕੰਬਰ ਨੇ ਦੇਖਿਆ ਕਿ ਪਰਮਾਤਮਾ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਰੋਜੀ ਦਿੰਦਾ। ਬੜਾ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਹੁੰਦਾ ਹੋਏਗਾ, ਥੱਕ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂ ਨਾ ਮੈਂ ਕਦੇ ਕਦੇ ਡਿਊਟੀ ਨੂੰ ਸੰਭਾਲ ਲਵਾਂ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖੁਦਾ ਦੇ ਅੱਗੇ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਕੀਤੀ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਭਗਤ ਹਾਂ, ਸੇਵਕ ਹਾਂ, ਇਹ ਕੰਮ ਤੁਸੀਂ ਮੈਨੂੰ ਦੇ ਦਿਓ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ, ਦੇਖ ਵੀ ਮੂਸਿਆ, ਇਹ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਹੀ ਕਰਨ ਦਾ ਹੈ, ਮੈਨੂੰ ਕਾਹਦਾ ਥਕੇਵਾਂ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਿਜਮੀ ਇਸ ਕਿਸਮ ਦੇ ਬਣੇ ਹੋਏ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਹਰ ਇੱਕ ਨੂੰ ਵਕਤ 'ਤੇ ਮੌਤ, ਪਦੈਸ਼, ਰੋਜੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦਾ, ਨਹੀਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਸੱਚਾ ਸੇਵਕ ਹਾਂ, ਮੈਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਇਹ ਮੌਕਾ ਦਿਓ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਦਿਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿਹਾ, ਅੱਛਾ ਵੀ ਪਿਆਰਿਆ, ਅੱਜ ਤੂੰ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਜੀ ਦੇ। ਮੂਸੇ ਨੇ ਸਭ ਨੂੰ ਰੋਜੀ ਦਿੱਤੀ, ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਨਾ ਦਿੱਤੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹਨੇ ਬੁਰੀ ਹਰਕਤ ਦੇਖੀ ਸੀ। ਹਰਕਤ ਇਹ ਸੀ ਕਿ ਉਹ ਮੂਈ ਔਰਤ ਨੂੰ ਕਬਰ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕੱਢ ਕੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਸਰੀਰਕ ਸਰਬੰਧ ਬਣਾ ਰਿਹਾ ਸੀਗਾ। ਮੂਸੇ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਇਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਪਾਮਰ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਬੁਰਾ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਐਸੇ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਰੋਜੀ ਦੇਣੀ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦੀ, ਰੋਜੀ ਦੇ ਲਾਇਕ ਹੀ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਜਦ ਉਹ ਆਪਣੇ ਅਭਿਆਸ ਵਿੱਚ ਬੈਠਾ, ਅੰਦਰ ਗਿਆ, ਖੁਦਾ ਨੇ ਪੁੱਛਿਆ, ਮੂਸਿਆ, ਕੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਰੋਜੀ ਰੋਟੀ ਦੇ ਦਿੱਤੀ ਹੈ? ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਹਾਂ ਜੀ, ਮੈਂ ਸਭ ਨੂੰ ਦੇਤੀ, ਪਰ ਇੱਕ ਆਦਮੀ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਦਿੱਤੀ। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨੁਕਸ ਸੀਗਾ, ਉਹ ਤਾਂ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਆਦਮੀ ਸੀ, ਪਾਮਰ ਸੀਗਾ। ਖੁਦਾ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਦੇਖ ਵੀ ਮੂਸਿਆ, ਆਹ ਹੀ ਤੇਰਾ ਔਰ ਮੇਰਾ ਫਰਕ ਹੈ। ਤੂੰ ਭੇਦਭਾਵ ਰੱਖਦਾ ਹੈ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਬੁਰਾਈ ਕਰਦਾ ਹੈ ਤਾਂ ਆਪਦੇ ਵਾਸਤੇ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਕਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਬੁਰਾ ਕਰਮ ਬਣਾਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਖੁਦ ਹੀ ਭੋਗਣਾ ਪਏਗਾ। ਮੇਰਾ ਕੰਮ ਤਾਂ ਰੋਜੀ ਦੇਣਾ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪਾਪੀ ਹੈ, ਚਾਹੇ ਕੋਈ ਪੁੰਨੀ ਹੈ। ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਵੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਪਰਮਾਤਮਾ 'ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੀ ਸਿਫਤ ਕੀ ਹੈ?
ਕਿ ਉਹ ਕਿਸੇ ਦੀ ਰੋਜੀ ਟਾਲਦਾ ਨਹੀਂਗਾ। The story goes like this. Once Prophet Moses saw that God Almighty provides the things to everyone, and it is a very big work and he must be getting tired. So he came to God Almighty and he said that, "Oh Lord, I am your devotee, I am your servant, and I see you working so hard, giving things to the people, and you must be getting tired. So let me take care of this work. Why don't you give me this job to do?" God Almighty replied that, "Dear one, the work of giving things to people is only for me to do, and there is no question of me getting tired, because I have made my rules in such a way that as everyone is born and everyone meets his death on the predetermined time, in the same way people get the things also from me whenever they are supposed to get, and it is only my work, and let me do this." But when Prophet Moses insisted on that, God said that, "Okay, you can do this job." So one day Moses was doing that job and he gave things to everyone except one person, because he saw the bad deed of that person. What was the bad deed which that person was doing? That person was trying to indulge with a dead body of a woman, and Moses did not like that. So he thought that he does not deserve the grace of God and he does not deserve the things from God, so he did not give him anything. After giving food and things to everyone all day long, in the end, in the evening, when Moses sat in the meditation, he went within and he met with Almighty Lord. Lord asked him that, "Yes, Moses, did you give food to everyone? Did you give things to everyone?" He replied that, "Yes, my Lord, I gave things to everyone except one person." And because he was a very bad person and he was trying to indulge with a dead body of a woman, and I think that he does not deserve your grace, and that is why I did not give him anything. So Lord Almighty replied that, "Dear one, this is the only difference between you and me. When I give things to people, I do not see whether they deserve or not, because it is my job and I always give them whatever they are supposed to have. I give them, and I do not do all this discrimination." Guru Gobind Singh Ji also says the same thing, that God Almighty only has one very good quality, and that is that he does not postpone giving things to anyone, whether one is sinner or a good person, whether one deserves or not, but God Almighty always give them the things. ਸੋ ਸੰਤ ਜਦ ਵੀ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਭੁੱਲੀਆਂ ਆਤਮਾ ਨੂੰ ਪ੍ਰਭੂ ਦੀ ਭਗਤੀ ਦੀ ਤਰਫ ਪ੍ਰੇਰ ਜਾਂਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਆਪਣੇ ਸੂਖਸ਼ਮ ਬੁੱਧੀ ਨਾਲ ਐਸਾ ਹਲੂਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਸਾਡੀ ਖੋਜ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਸਾਨੂੰ ਨਾਮ ਦੇ ਰਸਤੇ ਤੇ ਪਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਨਾਮ ਦੇ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। So whenever the saints come in this world, they awaken the souls and they inspire and encourage the souls towards the devotion of the Naam, and through their astral intellect they touch our hearts and they put us on the path of the Naam. ਸ਼ਲੋਕ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ ਪੰਨਾ 1239 ਨਾਨਕ ਤੋਲੀਐ ਤੋਲ ਜੇ ਜੀਓ ਪਿਛੈ ਪਾਈਐ ਇਕਸ ਨ ਪੂਜੈ ਭੂਲ ਜੇ ਪੂਰੇ ਪੂਰਾ ਕਰ ਮਿਲੈ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇੱਕ ਪਾਸੇ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਕਨੀ ਦੇਖੋ, ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੂੰ ਛਾਬੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾ ਲਓ। ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਗੁਣ ਤੁਹਾਡੇ ਤੇ ਬਹੁਤ ਭਾਰੇ ਹੈ, ਬੜੇ ਭਾਰੇ ਆਸਾਨ ਜਤਾਏ ਹੋਏ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਕੋਈ ਤੁਹਾਡਾ ਐਸਾ ਬੋਲ ਨਹੀਂ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਕਿਸੇ ਕਵਿਤਾ ਰਾਹੀਂ, ਕਿਸੇ ਅੱਛੀ ਆਵਾਜ਼ ਰਾਹੀਂ ਉਹਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰ ਲਓ। ਕਹਿੰਦੇ ਨਹੀਂ, ਇੱਕ ਬੋਲ ਵੀ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਉਹਨੇ ਬੜੇ ਉਪਕਾਰ ਕੀਤੇ ਹੈ। ਇੱਕੋ ਹੀ ਸਾਧਨ ਹੈ ਸ਼ਬਦ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ, ਆਪਣੀ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਨ ਦਾ ਇਹੀ ਸਾਧਨ ਹੈ। ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼ ਸੁਣਾਉਣ ਦਾ ਸਾਧਨ ਕੀ ਹੈ? ਸਿਮਰਨ ਕਰਨਾ, 9 ਦੁਆਰਾਂ 'ਚੋਂ ਖਾਲ ਕੱਢ ਕੇ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਦਾਤਾ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਦਾਨ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਜਿੱਥੇ ਕਿ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਣਾ। Guru Nanak Sahib says that you put yourself in one side of the balance, and on the other side of the balance, you put all the qualities of God Almighty and all the favors you have received from Him, and you will see that the qualities and the favors done by God Almighty to you will weigh much more than your own self, and there is no way
by reciting any poetry or by singing in any melodious voice or by doing any outer deed, can you thank him and can you express your gratitude for all the favors you have received from him? And there is no way you can thank him for the things he has done for you. The only way of being thankful to him is by doing the devotion of the Shabad Naam, because this is the only way of hearing his Shabad, and doing the Simran is the only way of making him hear your plea. एक सना पूजै बोल जे पूरे पूरा कर मिलै वड्डा आखण पारा तोल होर हौली मती हौले बोल। ਆਪ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਮਹਿਮਾ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਦਇਆ, ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਪਿਆਰ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਸੰਤ ਮਹਾਤਮਾ ਹੀ ਸਮਝਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਉਸ ਨੂੰ ਵੱਡਾ ਕਰਕੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਵੱਡੇ ਤੋਂ ਵੀ ਵੱਡਾ। ਫਿਰ ਵੀ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਾਜੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਹੀ ਬੜੇ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੀ ਹਕੂਮਤ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਤੂੰ ਸੁਲਤਾਨ ਕਹਾਂ ਹੋ ਮੀਆਂ ਤੇਰੀ ਕਵਨ ਵਡਿਆਈ। ਅਗਰ ਤੈਨੂੰ ਅਸੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦਾ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ ਕਹਿ ਦਈਏ, ਫਿਰ ਕਿਹੜਾ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਤੇਰੀ ਕੋਈ ਵਡਿਆਈ ਹੋ ਚੱਲੀ ਹੈ। ਤੂੰ ਜੋ ਕੁਛ ਹੈ ਉਹ ਹੈ, ਸਭ ਦਾ ਦਾਤਾ ਹੈ, ਸਭ ਨੂੰ ਜੀਵਨ ਤੂੰ ਹੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਵੀ ਜੀਵਨ ਤੇਰਾ ਹੀ ਦਿੱਤਾ ਹੈ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਵੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੀ ਜੋ ਡੋਰੀ ਹੈ ਤੇਰੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਹੈ। He says that only the saints and Mahatmas can understand the glory of God, can understand the love and grace of God Almighty. And he says that even if we call you as the great one, but still you are greater than the greatest one, because there is no one in this world who can be called as greater than you. Guru Arjan Dev Ji Maharaj says that even though the kings and the emperors are called as the great one in this world, but still you are greater than them, because if we call you the emperor, still it does not praise you enough, because you are the one who gives life to everyone, and it is only your grace which is pervading everywhere. So he says that how can we call anyone greater than you, because you are the greater than the greatest. And even the rope of the life of the emperors who are considered as to be the great ones is in your hand, and they get the life from you. ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਜੋ ਕਥਾਵਾਚਕ ਹੈ, ਜੋ ਪੇਟ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਹਿਬ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਲੀ ਮੱਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਹੌਲੀ ਬੋਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਪੇਟ ਵਾਸਤੇ ਉਹ ਬੋਲ ਰਹੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਜੋ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਬੋਲ ਹੁੰਦੇ ਹੈ ਨਿਰਸਵਾਰਥ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਉਹ ਜੋ ਕੁਛ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਪਰਾਈ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ ਬੋਲਦੇ ਹੈ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਪਪੀਹਾ ਚੁੰਝ ਖੋਲਦਾ ਹੈ ਸਿਰਫ ਸਵਾਂਤੀ ਬੂੰਦ ਵਾਸਤੇ, ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਮਹਾਤਮਾ ਜੋ ਕੁਛ ਵੀ ਬੋਲਦੇ ਹੈ ਸਤਸੰਗ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ, ਉਹ ਨਾਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰੰਗੇ ਹੁੰਦੇ ਹੈ। ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਦਿਲ ਅੰਦਰ ਸਾਡੀ ਬਿਹਤਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਦਇਆ ਪਰਮਾਤਮਾ ਨੇ ਰੱਖੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। On the other side, Guru Nanak Sahib is talking about those people who tell the stories or who give the talks only for their own selves, and Master Kripal Singh Ji also used to call them as the paid preachers. So he says that those people only preach for their own selves, and whatever they talk is full of their self-interest, and selfishly they are doing that work. But the saints and Mahatmas, whatever they speak out from their mouth, whatever they utter, it is all selfless, and they do not have any interest in that. Whatever they say, that is for the benefit and for the good of the people. It is like the papiha, whenever he opens his mouth, it is only for that swati drop, and he does not open for any other ordinary drop. In the same way, whenever the masters speak, whenever they open their mouth, and whatever they speak is for the benefit for the all mankind, and they are the only ones who have the real love, and they have so much grace and affection for us in their heart. ਵੱਡਾ ਆਖਣ ਪਾਰਾ ਤੋਲ
ਮਤੀ ਹੌਲੇ ਬੋਲ ਧਰਤੀ ਪਾਣੀ ਪਰਬਤ ਪਾਰ ਕਿਉ ਕੰਡੈ ਤੋਲੇ ਸੁਨਿਆਰ। ਕਹਿੰਦੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਧਰਤੀ ਦਾ ਗੁਣ ਮੌਜੂਦ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਧਰਤੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਿਮਾ ਧਾਰਨ ਕੀਤੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਕੋਈ ਬਿਸ਼ਟਾ ਸਿੱਟੇ, ਕੋਈ ਉਸ ਨੂੰ ਖੋਦੇ, ਕੋਈ ਚੰਦਨ ਦਾ ਲੇਪ ਕਰੇ, ਉਹ ਕਿਸੇ ਦਾ ਬੁਰਾ ਨਹੀਂ ਮਨਾਉਂਦੀ ਗੀ। ਪਰਬਤ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹ ਥਿਰ ਹੁੰਦੇ ਹੈ, ਆਪਣੇ ਖਿਆਲ ਨੂੰ ਇੱਧਰ ਉੱਧਰ ਪ੍ਰਮਾਤਮਾ ਦੀ ਭਗਤੀ ਤੋਂ ਅਲੱਗ ਨਾ ਡੋਲਣ, ਨਾ ਆਪਦੇ ਪਿਆਰਿਆਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਹ ਡੋਲਣ ਦੀ ਸਲਾਹ ਦੇਣ। ਔਰ ਪਾਣੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਸੀਤਲਤਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਜੋ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਸੰਗਤ ਸੋਭਤ ਵਿੱਚ ਆਉਂਦੇ ਹੈ, ਸਭ ਨੂੰ ਉਹ ਸੀਤਲਤਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਪਿਆਰ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਮਨ ਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਦਿੰਦੇ ਹੈ। Now he says that Mahatmas have the quality like that of the earth, and they have so much endurance in them. It doesn't matter if people throw dirt on them, or if they balm them with the balm of the sandalwood paste. They have adopted, or they have assumed the quality like that of the earth, the quality of forgiveness, and that is why it doesn't matter if people throw dirt at them or if they praise them. And also he says that the Mahatmas have the quality of the mountain. They are determined and they are solid, they are still like the mountains, and they never waver from having the faith in their master, and they also want their disciple also to be very strong in the faith for the faith in the master. And further, the Mahatmas have the quality of that of the water of the ocean. You know that the water of the ocean is very cold, so they also have so much coolness and humility in them, and they inspire, they teach their disciples also to adopt these qualities. ਜਿਹੜੀ ਵਸਤੂ ਪਾਣੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਰੀ ਹੈ, ਪਹਾੜਾਂ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਰੀ ਹੈ, ਧਰਤੀ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਾਰੀ ਹੈ, ਉਹਨੂੰ ਸੁਨਿਆਰਾ ਕੰਡੇ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਕੰਡਾ ਬੜਾ ਛੋਟਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਰੱਤੀਆਂ ਨਾਲ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਤੋਲ ਸਕਦਾ ਹੈ। ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਇਹ ਲੋਕ ਬਾਹਰ ਮੁਖੀ ਜਿਹੜੇ ਹੋਏ ਹੈ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਤਮਾ ਕਿਸ ਦੇਸ਼ੋਂ ਆਉਂਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀਵਾਂ ਵਾਸਤੇ ਹਮਦਰਦੀ ਹੈ। How can the jeweler weigh that object or that thing which is heavy, which is as heavy as the water of the ocean, or as heavy as the mountain, or as heavy as the earth? How can the jeweler, how can the worldly people even estimate that how much the masters weigh, how can these worldly people know that from which place the Mahatmas come and what qualities they have? ਸੂਫੀ ਸੰਤ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਨੂੰ ਪੁੱਛਿਆ, ਪਹੁੰਚੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਆਤਮਾ ਨੇ ਜਦ ਅੰਦਰ ਗਿਆ, ਸੁਣਾ ਕਿੰਨਿਆਂ ਕੁ ਨੇ ਤੈਨੂੰ ਪਛਾਣਿਆ, ਉੱਥੇ ਤੇਰੀ ਹਮਦਰਦੀ ਕਿੰਨਿਆਂ ਕੁ ਨੇ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰੀ। ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਹੱਸ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਬੋਲਿਆ ਸਾਡਾ ਉੱਥੇ ਵਾਸਾ ਜਿੱਥੇ ਬਹੁਤੇ ਇੰਨੇ, ਨਾ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਕਦਰ ਪਛਾਣੇ, ਨਾ ਸਾਨੂੰ ਕੋਈ ਮੰਨੇ। When Bulle Shah went back to the real home, the souls who were already there, they came to greet him, and they asked him one thing, that tell us that how many people understood you, how many people accepted you and obeyed you, and how many people recognized you. So Bulle Shah replied that, "Oh Bulle, I dwelt in the place where there were many blinds. Nobody recognized me and nobody appreciated me." ਜਿਸ ਮਹਾਤਮਾ ਆਪਾਂ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਦੀ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਬਹੁਤ ਲੋਕ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੰਨਣ ਵਾਲੇ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਰੂਪ, ਲੇਕਿਨ ਜਦ ਇਸ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਆਏ ਸੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਉਸ ਵਕਤ ਦੇ ਸਮਾਜਿਕ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਵਿਰੋਧਤਾ ਕੀਤੀ ਸੀ, ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਇਹ ਕਰਾਈਆ ਹੈ, ਅੱਛੀ ਮੱਤ ਹੀ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾਗਾ। Guru Nanak, whose writing we are reading now, nowadays people all over the world take him as the form of God and they believe in him. But when he came in his physical form, at that time the people belonging to all different communities and religions, they used to call him as the one who misleads people from the path, and nobody wanted to listen to him. ਧਰਤੀ ਪਾਣੀ ਪਰਬਤ ਪਾਰ ਕਿਉ ਕੰਡੈ ਤੋਲੇ ਸੁਨਿਆਰ ਤੋਲਾ ਮਾਸਾ ਰਤਕ ਪਾਏ ਨਾਨਕ ਪੁੱਛਿਆ ਦੇ ਪੁਜਾਏ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ
ਤੋਲਾ ਵੇਦ ਹੈ, ਮਾਸਾ ਸ਼ਾਸਤਰ ਹੈ, ਰਤੀਆਂ ਸਿਮਰਤੀਆਂ ਹਨ। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦਾ ਕੀ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੈ ਕਿ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਅੰਦਰ ਕਿਹੜੀ ਤਾਕਤ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ, ਮਹਾਤਮਾ ਦੀ ਕਿੱਥੇ ਪਹੁੰਚ ਹੈ। ਤੁਲਸੀ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜੇ ਕੋਈ ਕਹੇ ਸੰਤ ਕੋ ਚੀਨਾ, ਤੁਲਸੀ ਹੱਥ ਕਾਨ ਪੈ ਲੀਨਾ। ਕਹਿੰਦਾ ਮੈਂ ਕੰਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਉਣਾ ਹੈ ਅਗਰ ਕੋਈ ਇਹ ਕਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਸੰਤ ਦਾ ਭੇਦ ਪਾ ਲਿਆ। ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਜੀ ਮਹਾਰਾਜ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਸੰਤ ਕੀ ਮਹਿਮਾ ਵੇਦ ਨਾ ਜਾਣੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਵੇਦ ਬ੍ਰਹਮ ਤੱਕ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ ਔਰ ਸੰਤਾਂ ਦੀ ਜੋ ਬਿਆਨ ਹੈ ਇਹ ਸੱਤ ਲੋਕ ਦਾ ਹੈ। ਸੰਤ ਬਹੁਤ ਉੱਚੇ ਆਪਦੇ ਸੇਵਕਾਂ ਦੀ ਡੋਰੀ ਬੰਨ੍ਹਦੇ ਹੈ। Now he says that this tolas, masas and ratis, these are the measures of weight. And he says that he is comparing these different measures of weight with the Vedas, Shastras and the Simritis. So he says that how can these small measures of weight can even comprehend, can even understand the heaviness and the greatness of the Master? How can the Vedas, Shastras and Simritis even know that what is the greatness of the Master? Tulsi Sahib also says that if anyone says that he has understood the saint, God forbid he touches his ear, because it is not possible for anyone to understand the glory of the saint. In the same way, Guru Arjan Dev Ji Maharaj also says that not even the Vedas can understand the glory of the saint, because the Vedas also talk about the things which are up to the second plane, and the masters come from the highest plane. So that is why how can even the Vedas know the glory of the perfect master? ਜਦ ਮੈਂ ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਿਆ, ਦਿੱਲੀ ਗਿਆ। ਦਿੱਲੀ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਆਦਮੀ ਮੈਨੂੰ ਮਿਲਣ ਆਉਂਦੇ, ਸਿਰਫ ਬਹਿਸ ਮੁਬਾਸਾ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਹੀ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜ਼ਿਆਦੇ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਹਾਂ, ਸਿਆਣੇ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਛਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਲਿਖਿਆ ਨਹੀਂ ਗਾ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਾਫੀ ਕਿਸਮ ਦੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਇੱਕ ਪੇਂਡੂ ਆਦਮੀ ਹੈ, ਜ਼ਮੀਨ ਦੇ ਥੱਲੇ ਬੈਠਾ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਠੰਡੇ ਦਿਲ ਨਾਲ ਸੋਚ, ਜਿਹੜੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਹੈ ਇਹ ਤੈਨੂੰ ਵੇਚ ਦੇਣਗੇ, ਇਹਨਾਂ ਤੋਂ ਤਾਂ ਰੱਬ ਵੀ ਡਰਦਾ ਹੈ। ਤੂੰ ਸੋਚ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਉੱਥੇ ਵੜਨ ਦੇ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮੁਲਕ ਜਾਈਂ। ਮੈਂ ਚੁੱਪ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਇਹ ਬਾਤ ਰਸਲ ਪਰਕਿੰਸ ਕੋਲੇ ਕਰੀ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਵੀ ਪਿਆਰਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਤੁਹਾਡੇ ਹੱਥ ਵਿੱਚ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਕਿਰਪਾਲ ਨੇ ਦੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਰਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਡਰਦਾ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਕਹਿਣ ਲੱਗਿਆ, ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਵੇਚ ਵੀ ਦੇਵਾਂਗੇ ਔਰ ਸਾਥੋਂ ਰੱਬ ਵੀ ਡਰਦਾ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਕਿਉਂ ਝੂਠ ਬੋਲੀਏ। ਇਹ ਤਾਂ ਹੁਣ ਤੁਹਾਡੇ 'ਤੇ ਮਨਸਰ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਕੀ ਸਮਝਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿਆਰ ਦੀ ਬੜੀ ਕਦਰ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤੈਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਕਿ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਆ ਕੇ ਲੋਕ ਕੀ ਗੱਲਾਂ ਕਰਦੇ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਸਵਾਏ ਵੇਦ ਸ਼ਾਸਤਰ ਤੋਂ ਹੋਰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਹੀ ਨਾ ਕਰਨੀ, ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਫਲਾਨੀ ਕਿਤਾਬ 'ਚ ਫਲਾਨੇ ਪੰਨੇ 'ਤੇ ਇਹ ਲਿਖਿਆ ਹੈ। ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਦੇਖ ਪਿਆਰਿਆ, ਤੇਰਾ ਆਪਣਾ ਵੀ ਕੋਈ ਸਬੂਤ ਹੈ ਉਹ ਦੱਸ। ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਾਂਤੀ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਆਈ ਹੈ। ਜਿੰਨੀਆਂ ਵੀ ਕਿਤਾਬਾਂ ਹੈ ਇਹ 6 ਫੁੱਟ ਦੀ ਬਾਡੀ ਵਿੱਚੋਂ ਨਿਕਲੀਆਂ ਹਨ। ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੁਲਾਉਣ ਵਾਲਾ ਜਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਲੇਖਕ ਇਨਸਾਨ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਕਿ ਇਨਸਾਨ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਸਰੀਰ ਨੂੰ ਸਮਝ ਲਿਆ ਹੈ। ਆਪਾਂ ਬੈਠ ਕੇ ਜਿੰਨੀਆਂ ਕਹੇ ਆਪਾਂ ਗੱਲਾਂ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਚਰਨਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਲਾਉਣ ਵਾਸਤੇ ਤਿਆਰ ਹਾਂ। ਅਗਰ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤਾਂ ਪਿਆਰਿਓ, ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਐਸਾ ਆਦਮੀ ਨਾ ਮਿਲਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤਾ ਇਹੀ ਤਸੱਲੀ ਕਰਾ ਦੇਵੇ ਕਿ ਮੈਂ ਵਾਕਿਆ ਹੀ ਅੰਦਰ ਜਾਣਾ ਹੈ। ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਅੱਗੇ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਵੇਦ ਸ਼ਾਸਤਰ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਕੀ ਸੰਤਾਂ ਦਾ ਅੰਦਾਜ਼ਾ ਲਾਉਣਗੇ। In the beginning, when I went to Delhi, many people came to me, and they came only to argue with me and to debate with me and only to talk outer things with me. And there were many people who came and who told me that I should be very careful with the Westerners. I should not have any dealings with them, because even God is afraid of them, and they sell people out in the market. And also they told me that I should not let them come to my place and I should not go to their place. And they also, first of all, they used to tell me that I am just an innocent person who has come from a village and I do not know anything about the world and like that. So they were trying to caution me from all these things, especially from the Westerners. And after some time, when I met Russell Perkins,
I told Russell what people were telling me. I told him that people say that I should be very careful with the Westerners because even God is afraid of them and the Westerners sell people in the market and like that. So Russell Perkins smiled and he said that yes, we will definitely sell you out in the world, and it is true that even God is afraid of us. But now it is up to you. You have to make the decision. So I laughed and I said, well, I know that beloved Lord Kirpal has given me in your hands, and now it is up to you. But I do appreciate the love of all the dear ones. So I mean to say that at that time, when people came to see me, they all were quoting from the books, and they all were quoting from this or that statement written by this or that master. And they would tell me that in certain Veda it is written like this, in certain book of the master it is written like that. So whenever they would quote from different books, I told them only one thing, that dear one, tell me anything from your own experience. Have you seen anything yourself? Can you give me any proof which you have seen yourself? And I also used to tell them that if you have gone within your body and if you have understood your own self, only then you should talk to me. If you are quoting from the books, it does not mean anything to me, because all the Vedas, Shastras, all the books have come out from this body of 6 feet. And those who have gone within their body, those who have understood their body, those who have understood their own selves, they have understood everything. And if you have something from your own experience, only then we should talk. And I am ready to touch your feet. I am ready to talk to you for hours if you talk about the inner things and if you tell me if you have realized your own self. But unfortunately, I did not find even one who could say that yes, he had gone in the within and he had understood his body. Everybody was quoting from the books, but how can the books understand the glory of the saints? Because not even the Vedas and Shastras were able to understand the glory of the Master. Tola masarat pai Nanak puchya de pujaye Murkh andhya andhi tat keh keh कहन कहाए न आप। ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਇਹ ਲੋਕ ਮੂਰਖ ਹਨ, ਅੰਧੇ ਹਨ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਛੋਟੀ ਦੌੜ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਲੇਖਨੀਆਂ ਪੜ੍ਹ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਰਜਾਉਂਦੇ ਹੈ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਖੁਦ ਵੀ ਨਹੀਂ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਦੇ, ਕਿਰਾਏ ਤੇ ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਪੇੜ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ। ਉਹ ਆਪ ਨਹੀਂ ਕਹਿੰਦੇ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕਹਾਉਂਦੇ ਹੈ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਤਨੇ ਪ੍ਰਚਾਰਕ ਹੈ। ਤਾਂ ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਕੋਈ ਦੌੜ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਉਡਾਰੀ ਨਹੀਂ ਕਿ ਉਹ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦੇ ਦਰਬਾਰ ਜਾਂਦੇ ਹੋਣ। Now he says that these people are foolish, they are blind, they have a very small approach, and they read the scriptures for the people, and by reading the scriptures of the people they are trying to impress the people, trying to convince the people, but they do not have anything of their own. Some people, those who are the preachers and whom Master Kirpal used to call as paid preachers, those preachers don't even do the reading themselves. They have employed people and they are reading on their behalf, and they have people who go on praising them that he is such a great person and like that. But these people do not have any approach, they do not go anywhere, they do not rise above, and they do not have any proof of their own self. मूर्ख अंधया अंधी तात कह कह कहन कहाए न आप। महला पहला। आखने औखा सुनने औखा आँख न जापी आँख। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਜਦ ਉਦਾਸੀ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰੋਂ ਘਰੇ ਪਰਤੇ ਕਈ ਸਾਲਾਂ ਤੋਂ, ਮਾਤਾ ਪੁੱਛਣ ਲੱਗੀ ਕਿ ਬੇਟਾ ਉਹ ਨਾਮ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਲੈਂਦੇ ਹੈ, ਕਿੰਨਾ ਕੋ ਸੌਖਾ ਹੈ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਵਿਛੋੜੇ ਦੀ ਦਰਦ ਉਹ ਹੀ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਵਿਛੋੜਾ ਪਿਆ ਹੋਵੇ।
ਤੰਦਰੁਸਤ ਨੂੰ ਰੋਗ ਦੀ ਕੀ ਸਾਰ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਰੋਗ ਦਾ ਦੁੱਖ ਪੁੱਛਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਿਮਾਰ ਤੋਂ ਪੁੱਛ ਸਕਦੇ ਹਾਂ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਭੁੱਖਾਂ ਪਿਆਸਾਂ ਚੱਲੀਆਂ ਸਨ, 11 ਸਾਲ ਠਿਕਰੀਆਂ ਰੋੜਾਂ ਦਾ ਵਿਛਾਉਣਾ ਕੀਤਾ ਸੀ ਕਿ ਨਾਮ ਦਾ ਜਪਣਾ ਕਿੱਡਾ ਔਖਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਮਾਤਾ ਕੀ ਦੱਸਾਂ, ਨਾਮ ਜਪਣਾ ਵੀ ਔਖਾ ਹੈ। ਸ਼ੁਰੂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤਕਲੀਫ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਕਿਉਂਕਿ ਆਦਤ ਨਹੀਂ ਬਣੀ ਹੁੰਦੀ। ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਕਰਨਾ ਵੀ ਔਖਾ ਹੈ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ ਆਖਣਾ ਵੀ ਔਖਾ, ਜਪਣਾ ਵੀ ਔਖਾ। ਫਿਰ ਇਹ ਅਸੀਂ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ। ਜੋ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਸੁਨੇਹਾ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਉਵੇਂ ਅਸੀਂ ਦਿੰਨੇ ਆ ਜਾ ਕੇ। He says that when Guru Nanak, after spending many years outside his home, when he became detached and when he spent all that time in the sadness, and after that when he returned to his home, his mother asked him that what the naam is and how easy or how difficult it is to repeat that naam. So she wanted to know about the naam. So Guru Nanak Sahib told her, because he who has suffered the pain knows that what the pain is like. It is like how can a healthy person know that what the disease is like? Only a person who is suffering from the disease can know that what the suffering is like. In the same way, how can a happy person know the feeling of the pain? Unless he himself feels that pain, how can he know that what the pain really is? So Guru Nanak Sahib lovingly told her, because he had spent 11 years sitting on the mattresses made of stones and pebbles, and he had done so many austerities, he had done so much practice, so much meditation, and he knew that how difficult it is to bear the hunger and thirst, and how one gets the perfect naam only after suffering so much. So because he had gone through all those experiences, that is why when he came back to his home and when his mother asked him about the naam, he said, well mother, what can I tell you about the naam? First of all, it is very difficult to meditate on the naam, and once you have meditated on the naam, in the beginning only it is difficult, but afterwards you become so involved in it that it is very difficult to leave or give up doing the meditation of naam. And afterwards it is very difficult to preach the naam, because God gives you the job to go and do the preaching of the naam, but first it is difficult to meditate on the naam, and then it is difficult to preach on the naam. So that is why it is both difficult whether to meditate on it or whether to preach about it. But we cannot refuse the order of God Almighty. Whatever order He has given to us, we have to abide in His will. आखने आखा सुनने आखा आख न जापी आख एक आख आख है शब्द पाख है अर्ध उर्ध दिन रात। ਕਹਿੰਦੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਭੇਦ ਹੈ। ਇੱਕ ਕਮਾਈ ਕਰਕੇ ਅੱਖੀਂ ਦੇਖ ਕੇ ਉਸ ਨਾਮ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਕਰਦਾ ਹੈ, ਦੱਸਦਾ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਦੱਸਦਾ ਹੈ। ਇੱਕ ਸੁਣਿਆ ਸੁਣਾਇਆ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਜਿਹੜਾ ਵੇਖ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਮਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਨਾਮ ਦਿੰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੇ ਪਿੱਛੇ ਉਹਦਾ ਤਪ ਤਿਆਗ ਕੰਮ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਕਿਹਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ ਥਿਉਰੀ ਹਰ ਵਿਅਕਤੀ ਸਮਝਾ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਕਈ ਅੱਛੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਵੀ ਸਮਝਾ ਦਿੰਦੇ ਹੈ, ਲੇਕਿਨ ਥਿਉਰੀ ਸਮਝਾ ਦੇਣੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਬਾਤ ਹੈ, ਲੱਡੂਆਂ ਦੀ ਬਾਤ ਕਰਨੀ ਕੋਈ ਹੋਰ ਹੈ, ਖਾਣੀ ਪਿਆਰਿਓ ਕੋਈ ਸਵਾਦ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। Now he says that there is a great difference between the one who has first seen that naam, done the meditation of naam, become perfect in the naam, and afterwards if he gives the naam initiation, and the one who has only heard about the naam and who gives out the naam just from the hearsay. Because when a master who has meditated upon the naam, when he gives the initiation, behind the initiation or behind the simran he gives, the charging, the renunciation and all the hard work of that master is working. Whereas the person who has just heard about the naam, and if he is giving out the naam initiation,
he does not have anything to offer, and there is no renunciation, there is no charging in his Simran, and that is why it doesn't work. And also, you know that to talk about the laddus or a sweet thing is different than eating the sweet things. You cannot feel the sweetness just by talking about it. You have to eat it. ਇੱਕ ਆਖ ਆਖੈ ਸ਼ਬਦ ਪਾਖੈ ਅਰਧ ਉਰਧ ਦਿਨ ਰਾਤ ਜੇ ਕਿਹੋ ਹੋਏ ਤਾਂ ਕਿਹੋ ਦਿਸੈ ਜਾਪੈ ਰੂਪ ਨਾ ਜਾਤ। ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਰੱਬ ਦੀ ਕੋਈ ਜਾਤੀ ਨਹੀਂ, ਉਹਦਾ ਕੋਈ ਵਜੂਦ ਨਹੀਂ। ਕੋ ਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਲੋਕ ਦੱਸ ਦੇਣ ਕਿ ਉਹ ਫਲਾਨੀ ਜਾਤੀ 'ਚ ਹੈ ਜਾਂ ਉਹਦਾ ਫਲਾਨਾ ਵਜੂਦ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗੇ ਨਹੀਂ। ਉਹ ਰੂਪ ਰੇਖ ਵਰਨ ਸਭ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਹੈ, ਉਹ ਅਬਨਾਸ਼ੀ ਹੈ। ਉਸ ਸਰੂਪ ਨੂੰ ਸਿਰਫ ਮਹਾਤਮਾ ਜਿਹੜੇ ਮਿਲ ਚੁੱਕੇ ਹੈ ਉਹ ਹੀ ਕਹਦੇ ਹੈ ਧਨ ਹੈ ਪਰਮਾਤਮਾ ਜਿਹੜਾ ਐਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਸੰਸਾਰ ਵਿੱਚ ਭੇਜਦਾ ਹੈ। ਉਹ ਜੀਵ ਵੀ ਧਨ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਐਸੇ ਮਹਾਤਮਾ ਦੇ ਪਾਸ ਜਾ ਕੇ ਸਿੱਖਿਆ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਨਾਮ ਗ੍ਰਹਿਣ ਕਰਦੇ ਹੈ। Now he says that God does not belong to any caste and he does not have any form or outline. If he belonged to any caste or if he had any outer form or any outline, then the people who sing his praises could describe that what he looks like. But since he does not have any form, he does not have any outline, he does not have any color or any caste, that is why there is no way to describe his form. Only the Mahatmas who go in the within, and only those who have been blessed by God Almighty know about the form of him, and only those upon whom he has showered grace, they sing the praise of God Almighty. ਜੇ ਕਿਹੋ ਹੋਏ ਤਾਂ ਕਿਹੋ ਦਿਸੈ ਜਾਪੈ ਰੂਪ ਨਾ ਜਾਤ ਸਭ ਕਾਰਣ ਕਰਤਾ ਕਰੀ ਕਟਿਓ ਕਟ ਕਟ ਥਾਪ। ਸਭ ਘਟਾਂ ਵਿੱਚ ਉਹਦੀ ਤਾਕਤ ਕੰਮ ਕਰਦੀ ਹੈ। ਜੋ ਵੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਦਿਸਦਾ ਹੈ ਇਹ ਸਭ ਕੁਝ ਉਸ ਪਰਮਾਤਮਾ ਦਾ ਹੀ ਬਣਾਇਆ ਹੈ, ਉਸ ਦੇ ਆਸਰੇ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। His power works within everyone, and whatever we see in this world, he is present over there, and whatever is functioning, whatever is happening in this world has been created by himself. ਸਭ ਕਾਰਣ ਕਰਤਾ ਕਰੀ ਕਟਿਓ ਕਟ ਕਟ ਥਾਪ ਆਖਣੇ ਔਖਾ ਨਾਨਕਾ ਆਖ ਨ ਜਾਪੈ ਆਖ। ਪੌੜੀ ਨਾਏ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰਹਿਸੀਐ ਨਾਮੇ ਸ਼ਾਂਤ ਆਈ। ਆਪ ਨਾਮ ਜਪਣ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ, ਉਹਦੇ ਫਾਇਦੇ ਬਿਆਨ ਕਰਦੇ ਹੈ ਕਿ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦੇ ਕੀ ਫਾਇਦੇ ਹੈ। ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਹਿਰਨ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਭਟਕ ਰਿਹਾ ਹੈ, ਜਿਹਨੂੰ ਕੋਈ ਤ੍ਰਿਪਤੀ ਨਹੀਂ, ਨਾਮ ਨੂੰ ਜਪਣ ਦੇ ਨਾਲ ਸ਼ਾਂਤੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਔਰ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਤ੍ਰਿਪਤੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Now he describes the importance of meditating on Naam, and he talks about the benefits of the Naam. He says that what is the benefit, what are the benefits you get from doing the meditation of Naam? He says that our wandering mind, who is wandering like deer in this world, it ceases to wander, and our mind gets the contentment and peace by doing the meditation of Naam. ਸਿਮਰਨ ਦੇ ਨਾਲ ਨੌ ਦੁਆਰੇ ਖਾਲੀ ਕਰਕੇ ਅੱਖਾਂ ਦੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣਾ ਹੈ। ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਧੁਨ ਜੋ ਖੰਡਾ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਂਦੀ ਆਉਂਦੀ ਹੈ, ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ ਉਹ ਤਨਕਾਰਾਂ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ, ਉਸ ਨਾਮ ਨੂੰ ਸੁਣਨਾ ਹੈ। By doing the Simran, we have to vacate the 9 openings of the body and come to the eye center. This is the place where the sound which is coming from our real home and which has created all the different divisions and the planes is coming, and we have to listen to that sound over here.
ਨਾਏ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਰਹਿਸੀਐ ਸਾਰੀ ਪੜ੍ਹਦੇ ਨਾਮੇ ਸ਼ਾਂਤ ਆਈ ਨਾਏ ਸੁਣੀਐ ਮਨ ਤ੍ਰਿਪਤੀਐ ਸਭ ਦੁਖ ਗਵਾਈ ਨਾਏ ਸੁਣੀਐ ਨਾਉ ਉਪਜੈ ਨਾਮੇ ਵਡਿਆਈ ਨਾਮੇ ਹੀ ਸਭ ਜਾਤ ਪਤ ਨਾਮੇ ਨਾਮੇ ਹੀ ਸਭ ਜਾਤ ਪਤ ਨਾਮੇ ਗਾਤ ਪਾਈ ਗੁਰਮੁਖ ਨਾਮ ਤੇ ਆਈਐ ਨਾਨਕ ਲਿਵ ਲਾਈ। ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਨਾਮ ਹੀ ਸਾਡੀ ਜਾਤ ਹੈ, ਨਾਮ ਹੀ ਸਾਡੀ ਪਤ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਨਾਮ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਧੁਨ ਨੂੰ, ਅਸੀਂ ਵੀ ਨਾਮ ਰੂਪੀ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਹਾਂ। ਨਾਮ ਦੀ ਮਹਿਮਾ ਗੁਰਮੁਖਾਂ ਨੂੰ, ਮਹਾਤਮਾ ਨੂੰ ਹੀ ਪਤਾ ਹੈ। ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਸਾਡਾ ਵੀ ਫਰਜ਼ ਬਣਦਾ ਹੈ ਨਾਮ ਦੀ ਕਮਾਈ ਕਰੀਏ, ਉੱਠਦੇ ਬਹਿੰਦੇ ਜਾਗਦੇ ਫਿਰਦੇ ਹਮੇਸ਼ਾ ਹੀ ਕਿਸੇ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਨਾ ਉਹਦਾ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਈਦਾ ਹੈ। ਨਾਮ ਨੂੰ ਰੋਜ਼ ਉਹ ਸ਼ਬਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਨ ਨਾਲ ਸੁਣਨ ਵਾਲਾ ਵੀ ਉਹੀ ਸ਼ਬਦ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ, ਨਾਮ ਰੂਪ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ। ਸਾਡੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਮਹਾਰਾਜ ਕਿਰਪਾਲ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਹਰ ਆਦਮੀ ਕਰ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਇਹ ਨਹੀਂ ਇੱਕ ਕਰ ਸਕਦਾ ਦੂਜਾ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਅੱਜ ਦਾ ਕੰਮ ਕੱਲ੍ਹ ਤੇ ਨਾ ਛੱਡੋ, ਰੋਜ਼ ਅਭਿਆਸ ਕਰੋ। ਅਭਿਆਸ ਕਰਨਾ ਮੁਹਾਰਤ ਪੈਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। Lovingly, Guru Sahib told us that Naam is our caste and Naam is our honor, and we should always go on doing the meditation of the Naam, because by doing the Simran, by doing the meditation of the Naam, every day we also become the form of the Naam. So Guru Sahib lovingly told us that how we have to do the devotion of the Naam, because we become competent in doing anything if we do it regularly. So that is why he said that we should meditate regularly, and if we do it every day, we become the form of the Shabad, we become the form of the Naam. Our beloved master also used to say that it is something which everyone can do. It is not that only one person can do and the others cannot. What a man has done, a man can do. Everyone can do this, but we have to do it every day, and we should not understand it as a burden. We should do it every day. Please make the line.
ਮਾਮੀ ਮਾਮਾ ਆ ਗਏ। हाँ शुभ रात्रि। Good night, everybody.